Governu aprova projetu dekretu-lei estabelesimentu taxa administrativa relasiona ho kontrolu ba limite pezu husi veíkulu transporte merkadoria nian. Konsellu Ministrus aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Gonçalves Manetelu ba estabelesimentu taxa administrativa ne'ebé tenke selu ba aktus no servisu relasiona ho kontrolu ba limite pezu husi veíkulu transporte merkadoria nian. Diploma ne'e regula valór taxa ho pezu baibain varia tuir númeru roda iha veíkulu. Dolar amerikanu 30 ba veíkulu ho roda haat, dolar amerikanu 35 ba veíkulu ho roda neen, dolar amerikanu 40 ba veíkulu ho roda ualu, no dolar amerikanu 45 ba veíkulu ho roda 10 ka liu. Verifikasaun ba ninia todan ne'ebé hala'o hafoin hasai todan ne'ebé liu, iha kustu fiksu ho dolar amerikanu 5 kada kilograma ne'ebé liu. Dekretu-lei ida-ne'e ho objetivu atu kontribui ba prezervasaun infraestrutura estrada no ponte, hadi'a seguransa iha tráfiku automóvel no garante kumprimentu ba padraun legál husi operadór transporte merkadoria nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.